Hai nai lamsao khapang takhuk tei bukhuk song tinini din belai ni sal kotor mai kheno choba khlainani thanglai tongo Tripura haste gwnangwi ni chwng sawi mankha je Tripura haste bo je Roman script no choba khlaimani yagulo tabuk bo manya mai kheno o amchai kwrwngwi ni tini jaga jaga bo belai no Roman script no dabi salainani bagwi ni choba road block khlailaimani mai khe chwng tabuk thik phai sok phaijak. Kila amchai Rayo kami o mai kheno oro kaisa kwbangma jaga thaibo no mai kheno tinini o salo Roman script no nanani bangwi ni choba khlailaimani mangpili tei ani uklogo nirok nugwi mankha na tinini o choba bo belai no dal bidal lukurok phai sok phaijak mai kheno oro tyre bo khamjak je manya se borok tinini oro yakai thangya hinwi borok salaimani borokni koktwi chwng khwnalainai tamoni bangwi. Aswk kwdwkma sal romwi bo tamoni bangwi rojaya aborokno belai no khap dunjak hinwi chwng sawi mankha tini borok bai kok salainai mai kheno choya kwrwi nai tongdi chini mangpili o. Belai khe hambai media rokno, chwng tini belai khe kha dumani bisingtwi no TSF ni indefinite strike no chwng somorthon khaiwi Bagma Killa Block Committee ni wngwi chwng TMP, TISF, TWF, YTF joto no chwng Roman script no chwng Kokborok chalu khaiwi chini pore thani o, swi thani o, chalu khai thani o chwng jebabe kwdwngma romwi bitorkito cholejak hai se chwng naiwi chini Tiprasa student chwng joto naiwi Kokborok no Roman script bai khaiwi chwng swinani porenani bangwi. Kintu takswk jora chwng chini muchungma chini basa no chwng Roman script bai chwng press khainani muchungmani kintu takswk jora chwng muchungmano mai maya. Chwng rajnitik babe chwngno kwbangmano lanchona bonchona khai tongo je lai thangnai jorao chwng nuk mankha hai se chini student rok, jara English medium ni student rok, borokno Bangla script bai khaiwi question paper rwwi kisa phano pori maya. Omo hai emon obostha khe chwngno rajnitik babe thwng tongmani. Omono nugwi chwng teibo kha dujak hai se chini block committee ni bisingtwi chwng teibo kha duwi chini TSF rokni jebabe chwng andolon lamokjak bono chwng kotor khe somorthon ni bagwi no chwng tini oro jaga o Udaipur Killa road oro jaga chwng Rayo kami o chwng omo road blockade ma khlai laiwi. Chwng omo chwng suru suru chini oro kaisa chini o elaka o bo chwng kwlwng tha jaga khaiwi teibo sara Tripura gwnangwi no chwng TSF ni ei bon somorthon khaiwi chini kwbangma student wnglangthwng, sikla wnglangthwng, chwng borok jotono chwng o bon no somorthon khaiwi chwng Roman script no chwng Kokborok bai swinani bangwi, porinani bangwi omono somorthon khaiwi chwng joto palwi blockade o chwng phailaiwi tabuk belai no bwkha dulaijak, dulaijak ni bisingo chwng kasolai tongo tabuk rasta hai se. Tei kaisa swngmung. Tini nirok oro je road block khlai lai phaimani, koitani, mane phungni koitani simi nirok oro block khlai lai phaimani? Chwng oro motamuti prai 6:30 ni theke arombo khaiwi tabuk jora cholai tongo, ar bwskang tini salsa jora no chwng wngmani bagwi chwng jotono ready oro jaga o hai se. Nirok oro block khai thani bole mane prosason ni bwkhak twi rok phaiwi nirok bai ma malai phaikha takswk jora twi? Prosason ni bwkhak twi to chini oro jaga police prosason no phaijak, phailaiwi motamuti chwng borok bai kok salai tongo, understanding tongo. Bono bisingtwi no chwng tabuk jora blockade khailai tongo hai se. Killa area o je Roman script no nirok je road block khlai laimani, oro ni badai tei bo bo jaga rogo nirok block khailai? Chini Bagma Killa block committee ni bisingtwi chini TMP tei YTF, TISF tei TSF ni jotono chwng kuthumlaiwi kwrwng thang jaga o. Kwrwng sakha hwnkhe oro jaga ni main chwng officially khaiwi, boni pore chwng Khumpulwng, Udaipur, Atharbola tei kaisa khe Udaipur baya Kuar kami, omo Killa khe kwrwng thang jaga o chwng khailai tongo takswk jora. Tei kaisa paithago swngnai. Tabuk waisa ya je choba khlai laimani Roman script no twiwi. Kwdwkma romwi no lathi charge bo ma chalaikha, TISF hondi, kwbangma student organization bo aguli hai rogo thangwi protest khlai laimani yagulo o roi tokjak bai, chojak bai, tamani bangsin borok no kaisa o language ronani bangwi Roman script no roya karwi tani state government rok mai khe thwng tongo, abono le twma sana? Omono main chini karon hwnkhe omono chwng tani bagwi chini Tiprasa ni chini jara Kokborok sanai, Kokborok sanai rok jebabe chwng bwskango agoknani muchukjak thani o chini rajya sorkar rok tani bagwi je omo khai tong, omono main somosya hai se. Omono no chwng dakti dakti khainani tei jotono no chini, bishesh khe chini mukhyamantri ni thani bo chwng dristi akorson khaina ma sao je ei je boro dhoroner chini omo ekdom burning issue. Omo je takni ya 67 ni simi arombo khaiwi takswk jora hai se. Chwng tabuk 40 plus kai thangkha. Er pore bo chini kokno chwng chini muchuk twi wngwi manya. Omo kaisa boro challenge, omo rajnoitik babe omo belai ni chwngni oro jaga o belai ni khela kotor wng tongo. Boni bagwi chwng nangkha hwnkhe teibo chini kotor wngnai, chini teibo slogan ni bisingtwi tongo. Nangkha hwnkhe chwng lathi charge mai phano chini Roman script bai chwng Kokborok no khainai se. Nangkha hwnkhe chwng jail o hanai, hai phano chwng Roman script no bai no chwng chini Kokborok no swinani porinani chesta khainai. Omo hai khe chwng andolon bwskango agoi tongnai hai se. Phiya ba je maya sak chwng omono jesa khe phano manani bagwi chwng sak tharnai hai se. Paithago swngmung omono je aswk kusung kusung romwi je choba khlailai tongmani tak porjonto rojaya haino hai ma do ma lamok lai phiyokha nanani bagwi. Hwnkhe bwskango bo mai choba khlaimani yagulo jodi rwswk rojaya wngkha hwnkhe bwskango step bo mahai najaknai? Step to omono chwng nai tongo, chwng bachakha, chwng jephru o chwng gonotontro o chwng nukha se chini Tiprasa rok. Jephru CPM khai, CPM amolo chini Gonomukti Porishod wng tongo. Aborok bo kok thaisa phano saya hai se. Boni yagulo ta Congress wngphiyokha, borok bo kok thaisa phano saya. Kintu tabuk je chwng Bubagrani bisingtwi Tipra Motha hi phaimani yagulo chwng tabuk jotono Tiprasa rokni joto somosya jotono chini Bubagrani yago rojak hai se. Jotono yaksi sulu. Lai thangnai jorao tabuk chini CPM ni wngwi se mamla se kotor kuk neta Tiprasani Jitendra Chaudhury. Bo tini thaisa phano kok saya hai se. Thaisa phano sani nango hai se. Tini joto rokomer somosya wngkha hwnkhe Bubagrani thani bo hai se. Aphuru kheno Jitendra Chaudhury hai neta kotor kotor rok, ta chini oroni MLA rok hai neta kotor kotor rok thaisa phano kok sai maya hai se. Chini borokni chini language, chini bhasha andolon wng tongo, a jorao bo chini oroni MLA Rampodo ji kuno din sai maya hai se. Bo to ta kwtalni bortoman jug bai miliwi cholemani motoni kok saya. Tabuk bo jephru chwng Roman script ni bagwi andolon aswk kotor khai tongo, aphuru khe bo Devanagari okhore rok hing tongo khe. Omo hai khaiwi ne rajniti ni bagwi no chwngno chini borok rokni hamkrai samkrai to kwrwi heno kwrwi kha, chini bhasha tuku porjonto chwng kwmai thangmani lama wng tongo hai se. Omoni bagwi chwng jeswk posting langthwng, jeswk somosya langthwng, chwng samung khainai se Bubagra chini bwskango tongo, boni bagwi asa khaio Bubagrani bisingtwi chwng o Roman script bai khe Kokborok bai swiyani porinani bebakno chwng wngwi manai hai se. Haini bagwi chwng bwskango teibo andolon kotor khainai hai se. Paithago bwswk tini no road block khai thani o borok rok bwswk jona rok phai thani? Chwng to tini road block khai thani o motamoti 200 theke 300 jona chini motamoti chini idea chwng target khaimani omoni bisingtwi no chwng o jaga o mohai khaiwi road blockade khai hai se. Ar chini to thai kaitham tongo, kaisa khe to yang Khumpulung, ayang digi o omo hai khaiwi joto wi to chwng 400-500 jona moton hai kwlainai kaitham jaga wi hai ta. Omo se. Okay, belai khe hambai chwngno loge romani. Simang nung ya Bagma Block Committee ni TMP ni president. Hambai. Okay.